Accent, otherwise short. Yeah, short fit. Yo, where's in Suga people? Suga. So let's pan phone mobile accent commission does a Let's pan now. Abo phone and bone phone. Oh, bro, I'm going short. I'm going short. Going short. Abang my like sekalogumna imali chala libider lang. So indon na imali when I'm doing mali alehini na. So anytime I'm feeling money. Le price Jogashi yeah Lon namhlanje bayiwatha yodwa ngalokum mina nayithanda le nina like kancane nindazi bayithomyeni afuneka iphele le mfodo izophela mayiphele ke ngoku ngifuna njeni yophela ukugqibisa majita mayabambana majita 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 anayithanda into nenzayo futhi nina nanindazi xa nemali andinayo into nenzayo andinayo into nenzayo moyela wacinga kade sami manje yabona ndinqali wenenzayo xa ndinemali Yena. Seputi. Awutsho. Anjani good. Enda uthiyam. I'm right now. Sharp. Otherwise we're right. Yintoni ngizinkulu oko ufuna into right. I'm right now but yeah. Uzithi. Keep like into endenze ibanda lapho kule ndawo ile noba umama ngundi utheka namandi. Wathi bana ufuna ibana wena unike imali school fees esingange 750. Mali school fees. Wama naba. No. Oh, nipeto za miezi mingi. Okay, utifuna mali school fees ni. Ish, kanjani. Okay, ungavaya. Bam. Yeah, busy ne chumi yake wana zao. Chumi. Mucho. Mchituti yangiza. Okay, so uvela black. Yeah. So okay. Kira black. Abisithumela ondlaka kwamasaba kuwe. Yeah. Mama. Senyane yabo black le mali ifuna ngo-audit school fees. Yeah, inyane khona ididi. Dali ididisa. So Yeah, sure. Bafethu man akolidi wangiqatha relax. Andiqatha Uma black abantu ngathi awunazi nje awuthi Andigcwele, hayibo. Amani ugcwele ngo-black, amani black ukumosha kakhulu black man. Yebo. Awuthembi. Awuringyani mshit. Uringyani. Awunongishaya ni? Sure. Sure. Anayibona le wini. Serious man, manje school fees yakho. Mshita dali idingene ngale wini. Ushaya man. Nani ushaya khona serious. Nemali bangaphi? Nasi bethu. 82. Okay, bizothu zakho. Uthembe man wena man. Serious man. Okay, sure.
Green. Green anakhona. Rapper man. Uyandazi mos. Nakwazi mfundisi. Yebo nginanye kama athanje ngawo. Uyandazi ne? Nakwazi. Khutman ngablaka mos. Nakwazi. Ya man, ngizoblaka ngilona phezu kwayo. Shana khona. Velaphi? Suke kulate man. Otherwise sifana. Siphandwe. Thina uyifuna? Ya khona. Okay, sure. Ba uyifuna nini? Ibethelwa nyande kablaka ba. Imali school fees ifuna ngikulithi. Hayi yakho lewe. Awuyifuna lewe? Awuyifuna lewe? Yanga yakho. Sakujonga. Bethele nje inyani. Akho into njalo nje. Okay. Like serious khona like ya. Serious thathe yakho yabo. Bangibethele cha. Bethele. School fees nyanga manje blaka funa. Yeah, man. Sithi wena. Okay, I'm a good man. I'll do it for man. Yeah. Umchita mani nyani futhi mani nabo singanyiwe bese na kuyokhulumana nje. Mara khanga ngitsho khulumana. But khulumana ndinganyiwe bokhulumana. Bona iplaga musuphila wabuyela kumaqhinga akhe wena khulumana ubone wena khulumana. Abo so uplaga uphila wabuyela kumaqhinga akhe nje bafuna ukubona khulumana. Imali wena khulumana yabo. Black. Uzoshaya. So nonke ngifuna uzoshaya. Kamisa black. Unganda kucheleka phezulu. Zobamba so. Kafaka kamali. Kamisa black. Kucheleka phezulu. Run. Action. Ayafana nje akazilenza nobhuti wami. Ngiyabuzwa ngibetha bhuti nginayithondile. Ngilindile sana. Nikala phela ngoba kanje. Ngiyangixoxa. Ngeke simbahamba. Qacisa sana. Man, kodwa bunqabile utshwala bhuti kodwa. Qacisa man. Qacisa. Useje umshishana laptop yakhe qacisa. Thanks guys for watching. Please don't forget to subscribe. You know, guys. Santana lonke. Kulunganga uqoqa. Kulunganga uqoqa. Kulunganga uqoqa. I understand. Bayani them job. Chocho. Nangajana man ukufana tu. Sele ngamathulu. Sele kwa wena amakhumkhumqo. Makaje kwa wena. Habo. Alright. Ungalali awuzulala ebusuku ezinto. Ekuqaleni zithatha ukwami. Stop kwathini wena man? Nka. Hele nona stop lena man. Yes, this blacker that. Cut!